Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro, Mbak Bro. Sekarang saya mau melakukan ngecat untuk helm KLX menjadi warna hitam dop seperti itu. Langkah yang pertama yaitu melepas semua komponen yang ada di helm. Ini pertama itu ada baut ya, di sini kita lepas, di sini juga dilepas. Terus ada satu lagi di sini, di dalam sini nih. Nah, ini juga nanti dilepas, di sini putar. Oke, dilepas. Terus yang kedua yaitu dengan melepas spon-sponnya. Sponnya sih gampang ya, tinggal dicopot karena ini kan modelnya tempel-kan ya, tinggal dicopot aja garisnya. Terus kita keluarin dari sini. Gitu. Terus yang kedua dengan cara mengamplas. Kalau ini sih karena helmnya belum banyak detailnya, jadi nanti pakai amplas halus aja sih nggak apa-apa ya. Yang penting permukaannya cat ininya agak jadi lebih berkuras gitu. Kalau banyak dompel-dompelnya itu lebih baik pakai dua amplas. Yang pertama amplas kasar, terus yang kedua pakai amplas halus. Ini saya pakai amplas halus aja karena helm baru beli ya, helmnya 200.000. Nah, ini bahan buat budgetnya sekitar 50.000. Amplas kita cuci bersih karena bekas amplasan itu meninggalkan kayak coklat kabel ini. Gunanya amplas di dalam air itu supaya debunya juga nggak keluar gitu. Jadi kita cuci bersih, terus pakai sunlight. Setelah itu kita jemur, pastikan benar-benar kering. Nanti dalam catnya itu nanti nempel dengan air, jadi kurang belum lama menggunakan bisa dulu ya, lebih baik sih pakai epoxy ya, dulu. Setelah itu kita baru catnya warna hitam itu lakukan secara tipis 3 layer. Udah saya amplas ya, pakai amplas halus. Lebih baik sih amplasnya menggunakan air karena biar menghindari debu itu. Ini amplas juga amplas anti air, ini saya beli 5.000-an tadi di depan. Lumayan lah, jadi semua permukaannya itu kita amplas gitu kan. Sebenarnya kalau lebih bagus ini karetnya bisa dicopot sih, cuma kalau saya karena lemnya juga lumayan, kita juga ngirit budget, jadi nggak apa-apa sih dipasang aja. Solusinya itu kita tempelin dengan lem, model lem kertas. Ya, nanti kita tempelin di sini supaya menghindari hal-hal yang nggak ingin disemprot sama ini ya, samurai lock 910 hitam dop. Saya beli sekitar 35.000 kan. Oke, kita langsung ke penyemprotannya ya. Kita langsung tutupin sama lem kertas ya. Kalau kena cat bisa dilepas ya, yang penting cepet aja. Kalau udah titik. Sekarang setelah semuanya kita tutupin, apa yang nggak kena cat, melakukan pengecatan dengan menggunakan Hillock Samurai. Kita langsung menuju ke titik karena kita lakukan penyemprotan. Caranya yaitu dengan penyemprotan awal itu pertama tutup dulu. Kalau lebih bagus sih pakai epoxy sebenarnya, epoxy yang warna coklat kalau nggak salah. Setelah itu baru ini lah kalau ada yang sudah buat. Cuma ini karena helmnya lumayan baru ya, jadi kita langsung setelah diamplas halus. Jarak semprot itu sekitar 15 cm lah.
handal. Usahakan di tempat yang panas ya. Tuh. Ini udah kering ya teman-teman. Sekarang kita lakukan pemasangan. Dari warna sih bagus ya. Ini seharusnya kalau di clear ya, clearnya itu harusnya yang warna dope gitu, jangan clear yang biasa. Kalau clear yang biasa nanti jadinya kayak metalik gitu, jadi meling. Nah, saya ambil contohnya ya. Kalau beli ini untuk yang metalik nih, KP 500 harganya 15 ribuan ini. Ada yang samurai cuma harganya 35. Harusnya sih hitam dok, ternyata ini metalik tuh, jadi mencilin banget ya, mungkin lap gitu kan. Jadi mending disimpan aja dulu kali ya, nanti buat ngecat lagi kalau yang pengen yang enggak dop tapi yang metalik mencilin gitu. Ya, ini adalah hasil akhir ya, pasang kabus, kain dan macam-macamnya. Ini tinggal pasang stiker aja nih, jadi kelihatan lebih mewah gitu. Ini dalam pemasangan gabusnya emang yang paling sulit itu di ini apa namanya, tulang dalamnya nih. Ini harus benar-benar presisi yang ini ya, jadi harus benar-benar rata baru bisa dimasukkan. Kalau enggak emang harus sabar sih, jangan dipaksa nanti styrofoam. Ini kan dalamnya ada yang styrofoam putih tuh, nah itu bisa cacar dan rusak. Seperti itu kiranya, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di lain video. Nanti saya tempelin stikernya di sini di atas biar kelihatan lebih isi aja gitu. Oke. Ya, puas sih, mantap kan. Jadi nggak kelihatan kayak helm hadiah. Ini tanduk ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.